Kwrak sal sanja jorao Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao manjakha 3 kg 680 gram siri kwran. Abo hai kheno patimung kwrwngjak khoroknwi phatar hasteni sidi baniya khlainairokno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Sangrong salo borokno Hangkar Dorbar nogo tisanai police. Patimungno twi Agartala GRP thanani police saka salbrumni hai kheno kwrak sal sanja jorao bo Agartala GRP thanani police rok routine checking khlai tongmani hinwi. Abo hai jorao no phatar hasteni khoroknwi siklano nugwi mankha police. Aboni yagulo borokni yago naitugwi manjakha 3 kg 680 gram sidi kwran. Borokni mung Bhavan Kumar tei Gaurav Kumar. Tongthai Bihar hasteo hwnwi sai mankha. Aboni yagulo a khoroknwino GRP thanao tubujakha hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC. আজ সন্ধ্যাবেলায় আগরতলা জিআরপিএস থানার অফিসার এবং আমাদের পার্শ্ববর্তী আরপিএফ স্টাফরা অন্যান্য দিনের ন্যায় আবার রুটিন চেক আপে বেরোয় এবং চেক আপে বেরোয় গগন কুমার এবং গৌরব কুমার নামে বিহার রাজ্যের দুজন নাগরিককে আটক করে এবং তাদের ব্যাগ তল্লাশি করে সর্বমোট 3 কেজি 680 গ্রাম অবৈধ গাঁজা উদ্ধার করে। সঙ্গে সঙ্গে আমরা তাদেরকে অ্যারেস্ট করি এবং তাদের বিরুদ্ধে এনডিপিএস ধারায় একটি মামলা গ্রহণ করি। বর্তমান তারা আমাদের আগরতলা জিআরপিএস কাস্টডিতে আছে এবং কালকে তাদেরকে আমরা আদালতে প্রেরণ করব। Srang salo borokno Hangkor Dorbar nogo tisajaknai hinwi sakha GRP thanani police. Phainai salo bo abo hai saktharmung naharjaknai hinwi sakha. Abo hai kheno asole sidi kwran rok boroni tubujakha. Abono twi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk Agartala GRP thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.